Rimchaksoa ripengrang, na·simang sakantikon ia RBMK Garo channel-ona. Na·simang niangenga RBMK Garo channel-ko. Dakemingna na·a da·osan ia channel-ona re·bachenga ong·ode channel-ko subscribe ka·e bell icon-koba sikdepe dakchakna gita gualpanabe. Dakemingna da·alni video-de background-kora maike change ka·gen mo, photo background-ko maike remove ka·gen. Ia nambatsranggipa mingsa tricks ong·a, photo background remove ka·ani. Dakemingnade somaiko waste ka·gija an·ching video-ko joljol niangskaina mo. Dakemingna skanggipade na·simangni Chrome browser-ko jakkalbo na·song, ia Chrome browser. Iade gimikni phone-on donga, iako jakkalbo, iako click ka·bo, iako click ka·ani ja·mano dake nangkatgen, unikode ia search ka·na on·gipao maiko dakna nanggenna. Iako sikdepbo, iako sikdepani ja·mano iano ia nangkatenga mo, remove image, remove BG mo, background. Da·ode iako na·song dike iano ia search ka·na on·gipao iako type ka·na gita nanggen, dakemingna iako type ka·ani ja·manode na·song iako click ka·ataibo. Iako click ka·on na·songna dike nangkatgen mo, ianora maiko dakna nanggenna, da·ode iako click ka·on dike nangkataha ong·ode ia upload image donga mo. Ia upload image-ko click ka·bo ne. Upload image-ko click ka·ani ja·manode na·a badia photo-ko PNG tarina am·enga ba badia photo-ni background-ko remove ka·na am·enga, ua photo-ko select ka·na gita nanggen mo. Da·ode na·a badia photo-ko background remove ka·na am·enga ba badia photo-ko PNG dake tarigen, uako photo select ka·bo. Da·ode anga photo select ka·aha, uni ja·manode kosakchi done-ko nikgen, done-ko sikdepataibo, done-ko sikdepatani ja·manon iano dikdiksa sengbo mo. Da·oden photo original, dakemingnade da·ode ia remove background-ko nikgnok. Ian background remove ong·aha mo. Dakemingnade na·a ia background remove ong·akora mai dakna nanggenna, da·ode na·a ia photo-ko save ka·na ska ong·ode, da·ode ia download button donga mo, ia download, iako sikdepbo mo, iako sikdepode na·a download ong·gnok ian, ian download ong·engaha. Dakemingnade iako open ka·e nibo mo. Da·ode ian nibo. Ian PNG photo ong·aha, da·ode iako back ka·bo. Dakemingna na·a PNG tarie man·ani ja·manode na·a nang·ni skako iano background-rangko dingtangrangkoba on·na man·gen ba maikobarangba na·a tarina man·gen mo. Da·ode iako download ka·man·ani ja·manode na·a nang·ni gallery-chi re·ange nina gita man·gen. Gallery-chi PNG ong·amo ong·ja. Da·ode anga gallery-ko open ka·enga. Dakemingnade na·a ia photo-ko nina gita man·gen. Da·ode ian PNG ong·aha mo. Ian PNG ong·aha. Da·ode iako back ka·bo. Dakemingna na·a iako edit ka·na skode edit ka·naba man·gen. Chanchichipe na·a background remove ka·na, background change ka·nade mo, background change ka·nade da·ode na·a PicsArt-rangko jakkalna man·gen, unikode PicsArt jakkalbo. Da·oden PicsArt-o maike edit ka·gen mo, PicsArt-o maike edit ka·gen, ia ka·machi plus icon donga, iako na·a sikdepna gita nanggen, uni ja·mano na·a photo select ka·na gita nanggen. Da·ode na·a ia photo mo, ia photo. Da·ode iani background-ko change ka·nara na·a photo select ka·china nanggen mo, background aroko na·a download ka·bo, background aroko download ka·jane na·a background aroko select ka·bo, iako select ka·ani ja·manode na·a data on ka·a ong·ode advertise-rang nangkatgen mo, uni gimin data off ka·emingna edit ka·o nambata, unode advertise-rang nangkatja. Da·ode ian dike nangkatgen mo. Da·ode ian dike nangkatgen. Background da·ode na·a maiko dakna nanggenna. Da·ode ia side-chi ia add photo donga mo. Da·ode ia add photo-ko sikdepbo, add photo-ko sikdepani ja·mano na·a badia photo-ko ian da·siangni tarigipa mo, background remove ka·gipa. Da·ode photo-ko select ka·na man·gen mo, iako select ka·ani ja·manode ka·machi dike nikgen. Da·ode ia kosako add donga mo, ia add-ko sikdepbo, add-ko sikdepani ja·manode ian photo nabajok. Da·ode na·a iako adjust ka·e tarina gita man·gen mo, je dakgipaoba. Dake adjust ka·e tarina man·gen. Unikode na·a iako right dakataibo. Iako right dakatani ja·manode ia tools-ko nikgenmo, na·a iako crop ka·na gita man·gen. Ian dake crop ka·bo, da·ode iako crop ka·ani ja·manode na·a iako right dakataibo. Unikode ian background change ong·amo, na·a indake tarina man·gen ba nang·ni ska gita na·a jerakba background-oba tarina man·gen. Dake mingna na·a video-ko namnika ong·ode like ka·bo, aro share ka·bo, aro subscribe ka·na gita gualnabe. Jerakbade anga video gital upload ka·joko notification-ko man·sona gita man·genmo ripengrang. Dake mingna da·alni video-de iarangsan ong·aigen. Na·simangni video-ko chakchikgija nianina na·simang sakantikon mitela.